Halo. So masuk. Halo. Halo, Bang Togir. I do, Bang. Togir. Kan na menutup tahun saonari on. Ai, i ma da, saat ni waktu. Ai, na jam 10 i. Ai, marpungu di ho, marpungu di ho, on. Ai, tu dia be marpungu be songon boru, be terminal on, Bang. Bisa lo ya, oke, terminal on ma ya. Ai, oh, iyo. Di terminal Kampung Rambutan. Jadi, maksudmu, rencana ma lo? Maksudnya, mungkin ngomong, aha, siap si ngomong aja, Bang. Ngomong, jago do. Ai ise i? Si Togel do, si transaksi. Oh, i do? Bah. Ai na marpungu do. Mas mambo, eh? Bah, horas, bah. Horas, bah. Bah. Tuhan i ma. Tuhan i ma, adong panghaluhalua, Puang. Coba ngomong, bah. Au terus terang ma, bah. Naeng mambuat nasib jo, bah. Maksudmu? Olo, au na serius jo. Borngin on jo martangiang. I do, bah. Marende. Martangiang, i do, bah. Olo, marende. Oh, i do, tong. Marende. Ale, au buku ende. Buat ma jo. Buat ma jo, bah. Ya, hobi dah. Olo, bah. Anggiat muba nasib on. Olo, bah. Apa lelengku, Puang, ditimpa penderitaan. 37 taon ma umur, Puang, 37 taon sengsara. Lengkap buat ni bukan dia. Kau bapak baca apa? Olo, bah. So bereng berapa tu? Sabotulna anggo pe donganku na, alai pardalanan dope donganku. Oh, i do? Apa puli mai? Donganmu seperjuangan. Oh, lo. Aja, aku kopi juang. Alai nga i dalan nuaeng i. Bah. Nga pasti kena sama rende ita. Ngape? Olo, olo. Ngape? Nama kuning ni. Nama kuning. Ya, iba tahe. Gabe sintua. Bah. Apala borngin on ingkon pasintua-sintua on ma iba. Naung moru do muse sataon, huhut lam suda bolalhi. Naung moru do muse sataon, huhut lam suda bolalhi. Beha do ahu na sailaon, ture do pangalahongki. Beha do ahu na sailaon, ture do pangalahongki. Lam ganda haporseaonku, nang holong ni rohangku pe di Jesus dohot. Lam ganda haporseaonku, nang holong ni rohangku pe. Ahu alusanku Debatangku, ra tung maila ahu disi. Ahu alusanku Debatangku, ra tung maila ahu disi. Ai nanggo tuk, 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 tuk. Ai nanggo minum raya. Toger. I. Toger. I. Bah. Tu jabu ma ho. Masuk ma ho, bang, sai pola togel, togel. Bang, bang, duit tu demo. Bah, nang maracara do hamu. Tetangga baenonmu. Bah. Ise on togel? Donganku penyanyi dangdut i. Oh, i do? Oh, lo, nggak bisa terganggu. Lagu ta. Bolong-bolong. Ayo, Bang. Ias do roham laho melewati taon baru on. Ias rohangku. Olo ba, ingkon do, artina merayahon dengan setulus hati. Iya. Berubah nasib. Ai masuk tu pe memang nang ro tuson naeng bergabung do. I do? I do, setulus hati. Marende ma hita. Marende ma. Naung salpu taon na buruk i, ho ma hupuji Tuhanki. Naung salpu taon na buruk i. Puji Tuhanki. Naung salpu taon na Ho ma hupuji Tuhanki. I do na huboto. Ulakhon, ai, samulana. Naung salpu taon na buruk i, ho ma hupuji Tuhanki. Naung salpu taon na buruk i. Ai so do, ai aha do aliran kepercayaan? Oh, iya, tutu. Ai diramoti. Aliran aha do? Ai songon i do na masa i hami. Ai, ai, molo i hami huria Elim. Elim, ai, Elim, ai, Elim on. Elim on na singkat do. Aha do? ELIM. On ma singkatan dari ekonomi lemah, iman merosot. Gabe merosot sudah, Beko. Gabe merosot. Hami naeng mangubah nasib do di ujung taon on. Boti do, unang ala lemah ekonomita dohot imanta merosot. Iya. Ai alani iman ma na ro so bergabung. Olo, gabe dangdut do ho. Olo, gabe dangdut. Jadi on ma secara denggan. Asa tatutup dohot tangiang. Gabe sega sai raha. Olo, gabe songon i. I do tutu. Pati masalah limona. Nang salpu taon na buruk i, ho ma hupuji Tuhanki. Nang salpu taon na buruk i, ho ma hupuji Tuhanki. Ai diramoti ho tongtong tondingku dohot dagingkon. Ai diramoti ho tongtong tondingku dohot dagingkon. Ai diramoti ho tongtong tondingku dohot dagingkon. Sonari apala ho do parpudi ro, ingkon ho do mambaen tangiang. I do. Dos ma rohanta. Manutup. Denggan baen. I do ba. Martangiang ma hita. Martangiang ma hita. Au do. Martangiang. Oh, i do. Denggan baen i do. Martangiang ma hita. Puji-pujian, dohot hasangapon, pasahat rohanami tu Ho ale Tuhan. Apala ditompa hami angka na mardongan, sitransaksi, gomong, dohot sitogel, na marningot do hami angka na marale-ale di angka na susa. Pungu hami ale Tuhan di taon na baru on. Di angka dosanami ale Tuhan, salpuhon ma ale Tuhan songon parsalpu ni taon na buruk i tu taon na baru on. Pos do rohanami ale Tuhan, di sude angka ulaonnami, pasahatonnami do tu Ho ale Tuhan, ramoti ma hami ale Tuhan, di sude angka pardalanan ni ngolunami. Jumolo sesa dosanami ale Tuhan, asa unang alani ale Tuhan, tarambat pasu-pasu na sipasahatmu tu hami. Songon i pe ale Tuhan, di hami dison na marlompit tangan di jolo ni meja on. Sai tongtong jalo ma tangiangnami, holan mangasahon goar ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Amin. Selamat tahun baru. Amin. Baru. Tahun baru. Ade. Jadi, ya.